قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, я Аллагь, Аллагьу Таала шу Рамазан айны ичинде къылгъан намазларыбызны, этген гьар бир ибадатларыбызны Аллагь къабул этсин. Аллагьу Таала шу Ораза байрамны да къутлу этсин, я Аллагь. Къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз яман къылыкъланы, яман хасиятланы гьакъындан болажакъ. Яман хасиятланы, яман къылыкъланы лап да биринчи ерде токътагъаны, къардашлар, адам иш этеген заманда, амал этеген заманда оьзюню амалыны ичинде гёземаллыкъ болмакъ, къардашлар. Имам Загьаби гёземаллыкъны гьакъында сёйлей туруп булай айта: سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бир керен бир гиши гелип Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа сорай деп айта: ما النجاة غدا؟ Тангала инсан зат саялгъа, не иш саялгъа къутулуп болажакъ шу къыямат гюнню къыйынлыкъларындан деп айтып сорай дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Бу берген соравгъа жавап бере туруп Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айтгъан: ألا نخادع الله. Биз Аллагьны алдатмай турсакъ, шо болур бизин къутулмакълыгъыбыз деп айтып жавап берди. Эгер де биз Аллагьны алдатмай турсакъ, Аллагьны алдатмай тургъан саялгъа къыямат гюн болгъан заманда биз къутулажакъбыз деген затны айтды дей. Гьали булай гьакъылына адам ойлашып къарагъан заманда, Аллагьу Тааланы алдатмакъ деп айтагъан зат Аллагьгъа бакъгъан якъда яраймы деп айтды. Эгер Аллагьу Таала бар затны гёре буса, эшите буса, биле буса, англай буса, Аллагьу Тааланы нечик алдатып бола, къардашлар? Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бир-бир гезиклерде адамлар гьакъылы етишмеген кюйде сёйлеген кюю болгъан. Артда сонг адамлар англамайгъанны билген заманда оьзю айтгъан сёзню маънасын чече эди. Бар косвенный перевод да геле, къардашлар. О саялгъа алимлер айта, Къуранда, Пайхаммар гьадислеринде маънасын чечеген заманда алимлер англайгъан кюйде маънасын чечмеге тарыкъ деп айта. Гьали бу ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: эгер де биз Аллагьны алдатмасакъ, шо болур бизин къутулмакълыгъыбыз деп айтды. Гьали бу айтгъан сёзню асгьабасы англамай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорай: وكيف نخادع الله يا رسول الله؟ Биз нечик Аллагьны алдатып болабыз? Булай иш бажарылагъан зат, болагъан зат, нечик бола Аллагьны алдатмагъа деп айтып, бек тамаша болду дей, Пайхаммар айтгъан сёзню англамай. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзю айтгъан сёзню маънасын чече туруп айта: أن تعمل بما أمرك الله ورسوله وتريد به غير وجه الله. Сен, сагъа Аллагьу Таала буюргъан заманда, ону элчиси Мугьаммад алайгьиссалату вассалам буюргъан заманда, шолар айтгъанны этмакъсан, амма шо ишлени этеген заманда Аллагь учун болмас деп айтды. فاتقوا الرياء. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам дагъы да айта: сиз гёземаллыкъдан къоркъугъуз. فإنه الشرك بالله. Гьакъ кюйде гёземаллыкъ деп айтагъан зат Аллагь булан этилеген бир ширкдир, арачылыкъдыр Аллагьгъа этилеген. وإن المرائي ينادى عليه يوم القيامة على رؤوس الخلائق بأربعة أسماء. Дюньяда ким гёземелик булан амал этсе, Аллагь учун болмай, гёземелик болуп, показуха болуп, шулай амал этген адам, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала бары халкъны алдында, бары халкъны уьстюнде шо адамгъа дёрт тюрлю атны къоюп, дёрт тюрлю атына шо адамны чакъырар Аллагьу Таала деп айтды. Аллагьу Таала къычырар деп айтды магьшарны майданында: يا كافر, гьей капир деп айтды. ويا فاجر, гьей яман адам деп айтып чакъырар Аллагь. ويا غادر, гьей хантавдан хыянат этеген, аманатгъа хыянат этеген адам деп айтды. ويا خاسر, гьей кутур болгъан, уттургъан адам деп айтды. ضل عملك وبطل أجرك. Сен дюньяда этген амалларынг зая болду, негьакъ болду. Этген амалларынг болгъан саваплардан сен магьрюм къалдынг, къурудунг. فلا خلاق لك اليوم عند الله. Бугюн ахыр къыямат гюн болгъан заманда сагъа Аллагьны янында гьеч бир зат да тиймес деп айтды дей. Неге? Неге тюгюл эсе, этеген амалынг ичинде гёземаллыкъ бар саялы. التمس أجرك ممن تعمل له يا مخادع». Дагъы да Аллагь айтар, ай, Аллагьны янындан бир тавуш гелер: «Гьей ялгъанчы, алдатагъан адам! Дюньяда сен амал этеген заманда ким учун, ким саялы этген бусанг, шону янына барып этген амаллагъа болагъан савапны шондан умут эт, шондан талап эт. Къарайыкъ сагъа, шондан гьеч бир зат сагъа боламы», — деп айтагъанлай, шулай айта дей Аллагьу Таала. О саялы Къуранда да Аллагьу Таала булай айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين». صدق الله العظيم. Аллагьу Таала Къуранда бизге айта: ахырат абзарына Аллагьу Таала дюньяда пасатлыкъ этмейгенлеге, дюньяда оьрлюкню сюймейгенлеге, таза юрюйген адамлагъа этгенбиз, онгаргъанбыз дей Аллагьу Таала о ахырат абзарны. «والعاقبة للمتقين». Эгер де инсан дюньяда Аллагьдан къоркъуп бажарса, ахыр къыямат гюн болгъан заманда о адамны ахыры яхшы болур деп айтды. Лап да биринчи яман хасият, яман къылыкъ адам къаркъарасында болмагъа болагъан, оьзюню этеген амалыны ичинде гёзамаллыкъ болмакъ, къардашлар. О саялы гьар заман Аллагьгъа тилеме герекбиз, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам тилегенде йимик: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». Я, гьей юреклени алышдырагъан, айландырагъан Аллагьым, ислам динини уьстюнде токъташдыр дагъы шу мени юрегимни. Гьар заман Аллагь биллагь шу этеген кюйде деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай дуалар эте болгъан. О саялы къайда болсакъ да, намазда болайыкъ, къырда болайыкъ, къайда болсакъ да: «Я Рабби, есим Аллагь, сен мени иманымдан, динимден айырып къойма», — деп айтып, гьар заман шулай Аллагьгъа тилемеге тарыкъ бола. Экинчи яман хасият, яман къылыкъ адам къаркъарасында болмагъа болагъан, къардашлар, оьзю этген амал булан макътанмакъ, оьктем болмакъ, базынмакъ, къардашлар. Бир-бир адамлар бола, сёйлеме башлагъан заманда: «Бизин якъларда олай эте, бизин юртларда булай эте», — деп айтып, оьзлени амалларына макътанагъанлар бола, базынагъанлар бола, къардашлар. Инсан, Аллагьу Таала бизге ибадатны базынсын деп айтып бермеген, къардашлар. Аллагьу Таала бизге ибадатны берген, Аллагь къуллукъ этсин деп айтып. Инсан базынгъан заманда Аллагьу Таала о адамны бары этген ибадатын пуч эте, къардашлар. Шу да яман хасиятдыр. Бану Исраилни заманында бир гиши болгъан, къардашлар, яманлыкъгъа айтылгъан, гюнагь ишге айтылгъан. Бир керен бир орамда юрюп барагъан заманда Аллагьу Таалагъа къуллукъ этеген адам гёрдю, абид адам гёрдю. Ону гёрген заманда: «Я, шу Аллагьдан да къоркъа, гьар заман ибадат этип тура, Аллагьу Тааланы гьар заман ахтара, шуну къырыйына барып олтурсам, магъа шондан бир баракат тиер, бир яхшылыкъ тиймей къалмас, шу яхшы адамны къырыйына барып олтурсам», — деп айтып, шулай ниятынан шу яман иш этеген адам яхшы адамны къырыйына барып олтурду деп айтмас герек. Ону къырыйына олтургъан заманда, къардашлар, бу абид адам, Аллагьгъа къуллукъ этип турагъан адам, муну гёрген заманда бурнун чююп, базынма башлады деп айта оьзю этген ибадатлагъа. Мен булай ибадат этеген адамман, кёп гюнагь иш этип турагъан адам мени къырыйыма гелген деп айтагъанлай, къырыйында олтургъан заманда шо гюнагьчыны арекге багъып теберди деп айта, тай къырыйындан деп айта. Шо вакътидеги пайхаммаргъа Аллагьу Таала бу ишлерден сонг вагьюнда билдирди деп айта. Аллагьу Таала пайхаммаргъа айтып билдирген: «Сен шо гюнагь иш этип турагъан адамгъа айтып билдир. Яхшы адам янына барып, шону къырыйына олтурарман деп айтып, шулай арив къасты, нияты болмакъ саялы, гьали болгъунча этген гюнагьларына Аллагьу Таала ону гечди деп айтып, сен шогъар айтып билдир», — деп айтды дей. Неге? Нияты таза болмакъ саялы. Тавба этип, оькюнюп, яхшы адамны къырыйына олтурмагъа сюйген саялы, къардашлар. О гьали болгъунча ибадат этген адамгъа айтып сен билдир. Базынмакълыкъ юрегинде болгъан саялы, гьали болгъунча этген бары ибадатын мен ону пуч этдим деп айтып билдир деп айтды. Эй, ибадат этген заманында шу ибадатны базынмакъ да, къардашлар, шу да яман хасиятдыр. Гьар заман Аллагьгъа тилеме герекбиз: «Я Рабби, есим Аллагь, шу къаркъарамны ибадатны базынагъан хасиятым бар буса, шу хасиятны, къылыкъны къаркъарамдан тайдыр да, Аллагьым», — деп айтып Аллагьгъа тилеме. Уьчюнчю яман хасият адамны къаркъарасында болмагъа болагъан, къардашлар, адам гьаким болгъан заманда, бай болгъан заманда, Аллагьу Таала о адамны ишлерин алгъа теберген заманда, шо юрегиндеги оьктемлик бар буса, оьктемлик басылтма тарыкъ бола, къардашлар. Адам ишде алгъа баргъан сайын, гётерилген сайын шо адам оьктем болма башласа, Аллагьу Тааланы бир хасияты бар. Инсангъа Аллагьу Таала оьзюню ниъматлар берген заманда, шо ниъматлагъа къарап инсан оьктем болма, оьр болма башлагъан заманда, Аллагьу Таала ону дюньядан окъ ерине салар, къардашлар. Бириси хабарлай болгъан, къардашлар, мен бир керен гьажгъа баргъан эдим деп айта. Гьажгъа баргъан заманда Сафа, Марва деп айтагъан эки тав бар, сиз ону яхшы билесиз, гьажгъа баргъанлар. Сафа деп айтагъан тавну къырыйында гьали багьалы атны уьстюне минмеге минип, гьали опуракъларында бир гьаким бар эди, гьажны ишлерин этеген. Шо атыны дёрт де янында жагьил уланлар да болгъан. Жагьил уланлар бу ат юрюйген ерде адамлар бар буса, адамланы тайдыра туруп, о якъгъа, бу якъгъа тайдыра туруп, бугъар атына пуршав болмасын деп айтып, къырыйында шулай айланагъан жагьил уланлар бар эди. Гьали сиз эс этген бусагъыз да ярай, бир-бир гьакимлер бола, гьажгъа баргъан заманда дёрт де яны милициялардан толуп бола, къардашлар. Огъар абур да дюр, сыйы да дюр, башгъа зат да дюр, къардашлар. Къырыйындагъы башгъа адамланы пешемен адамланы санамай. Бу гиши шо кюйде гьажны ишлерин юрютме башлады деп айта бу гьаким адам. Арадан заман гетген заманда бу ишни гёрген адам хабарлай. Арадан хыйлы заман гетди, мен Багъдат деп айтагъан шагьаргъа бардым. Багъдат деп айтагъан шагьаргъа баргъан заманда шо гьаж къылып турагъан бай адамны мен гёрген эдим деп айта. Башына гиймеге гьеч чалмасы болуп, аягъына зат болуп, уьстге гиймеге нормальный опурагъы да ёкъ эди деп айта. Башы тюгю де оьсген эди, тюклери де бек узун болгъан эди. Нормальный къараву да ёкъ эди о адамны деп айта. Муну гьалын гёрген заманда бек ажайып болуп, тамаша болуп, мен огъар айтдым дей. Я, бу мен гёрюп турагъан зат не затдыр? Сен гьаж къылагъан заманда булай бай адам эдинг, къырыйынгда хыйлы адамлар да бар эди. Я, сен чи бир зат, ярлы адам болуп къалдынг деп айтып, шулай сёйледим дей. О заман о бай адам айтгъан: бары халкъ баргъан ерде оьзюн тёбен тутма тарыкъ заманда, мен оьзюмню тёбен тутмай, оьлюк болуп, оьзюмню узатып, уллу гёрюп, оьктем болгъан саялы шо гьажны ишлерин этеген заманда, къарагъыз, къардашлар, гьажны ишлерин этеген заманда шону юрегине оьктемлик гелген саялы, баш гётерген саялы, Аллагьу Таала мени баш гётерме тарыкъ ерде ер этди деп айтып эсгерди. О саялы Аллагьу Таала инсангъа береми байлыкъ, береми гьакимлик, береми онгайлыкъ, къардашлар. Олар, Аллагь, мени артыкъ ерим ёкъ, шо башгъалар адам йимик, мен де шулай простой адамман деп айтып, инсан оьзюн шулай тёбен тутуп бажаргъан чакъы, Аллагьу Таала шо адамны дюньяда да, ахыратда да даражаларын оьр этер. Дагъы да яман хасият адам къаркъарасында болмагъа болагъан гюлчюлюк ва тюзсюзлюк, къардашлар, адилсизлик. Гюлчюлюк деп айта зависть. Зависть. Иблис алейгьи лаънат айта болгъан, оьзюню аскерине айта болгъан: Бану Адам пайхаммарны яшлары бирев-биревге гюллесин, Адам пайхаммарны яшлары бирев-биревге тюзсюзлюк этсин, адилсизлик этсин, зулму этсин деп айтып, шулай яманлыкъны ёрагъыз шу адамланы халкъларына, яшларына деп айта эди Иблис алейгьи лаънат. فإنهما يعدلان عند الله شرك. Неге тюгюл эсе шу эки де гюнагь иш, гюлчюлюк деп айтагъан, зулму, тюзсюзлюк деп айтагъан, адилсизлик деп айтагъан шу эки де гюнагь иш ширк булан тенгдир де шоланы гюнагьлары деп айтды. Аллагьгъа арачы тутмакъ булан тенгдир шоланы экисини гюнагьлары деп айтды дей. Алимлер айта, къардашлар, эгер де капир гьукумат адилли буса, справедливый буса, къардашлар, шо адилли гьукуматны оьмюрю узакъ болур. Амма бусурман гьукумат адилсиз буса, тюзсюзлюк эте буса, шо бусурман гьукуматны арты болмас, узакъ болмас шону арты деп айтды. Шончакъы да гючлю зат, къардашлар, адиллик деп айтагъан. Ислам динде шо адилликге, тюзсюзлюк, тюзлюкню юрютмекге биринчи ерге салып, шогъар бек тергев эте. Дагъы да адамны къаркъарасында болмагъа макъталынагъан лап да сыйлы хасият, къардашлар, сени яхшы гёре бирев яман зат этип, намусунга, ягьынга тийип, сени ачувландыргъан заманда шогъар сабурлукъ этип, юмшакъ болуп бажармакъдыр, къардашлар. Ибну Асакир деп айта, алим адам айта: وجبت محبة الله على من أغضب فحلم, дей. Эгер де биревню намусуна тийип, ягьына тийип ачувландырса, ачувлангъан заманда бары ачувну ютуп, сабурлукъ этип, юмшакъ къайдада шогъар жавабын къайтарып бажарсанг, дей, وجبت له محبة الله. Шо адамгъа Аллагьу Тааланы сюювю, къардашлар, къарагъыз, Аллагьу Тааланы сюювю шо адамгъа борч болур, дей. Ачувну да ютуп, эришмей, ябушмай, сабурлукъ да этип, шогъар яхшы болуп, юмшакъ болуп бажарса, Аллагьу Тааланы сюювю шо адамгъа борч болур, дей. Бу хасият, къардашлар, кимге буса да Аллагьу Таала бермегендир. Бу хасиятны кимге мисал бермей, о саялы гьар заман Аллагьгъа тилемеге тарыкъ, къардашлар. Гьей Аллагьым, сени сюювюнгню къазанмагъа болагъан кюйде ачувлангъан заманда, шу ачувумну да ютуп, сабурлукъ этмеге магъа сен тавфикъ, гюч бер деп айтып, гьар заман Аллагьгъа тилемеге тарыкъ. Китаплар айта, «كاد الحليم أن يكون نبيا» деп айта. Йымышакъ адам аз зат къалды деп айта пайхаммар йимик болмагъа. А йымышакъ адамгъа береген даражалар шончакъы кёпдюр деп айта. Шу даражаланы кёплюгюню санаву пайхаммарлагъа берилген даражаны санавуна ювукъ болма аз зат къалды деп айта. Гьалиги заманда адам йымышакъ болса, оьзюню иманы барлыгъындан, дини барлыгъындан, Аллагьдан къоркъмакълыгъындан, бирев яман зат этген заманда, осал зат этген заманда, олар шогъар гёре болмайым деп айтып, йымышакъ сёйлесе, олар бизинкилер, къардашлар, кёбюсю гьалда бар деп бир ерде тюгюлдюр, ону осаллыкъгъа санай, къардашлар. Адамны къаркъарасында иманы, дини болмакълыкъгъа аламат бар буса, йымышакълыкъ болмакъ болуп, ону осаллыкъгъа санай, къардашлар. Шу осаллыкъ санамакълыгъы ислам динни англамайгъанлыкъдандыр, къардашлар. Дагъы да арив хасият адам къаркъарасында болмагъа ярамайгъан, яман хасият адам къаркъарасында болмагъа ярамайгъан, къардашлар, адамны намусуна, ягъына тиймей турмакъ. Айрокъда гьалиги заманда, къардашлар, адам намусуна тиеми, ягъына тиеми къарамай, гёзюн юмуп, эгер де бетине тюкюрюп къойса да, бетине сибирме сибирип, оьзюне минутгъа, секунд онгайлыкъ булан басып намусуна тие, ягъына тие, абатлап уьстюне чабып да чыгъып гете, къардашлар. Арсанли дадам айта эди, къардашлар, гёрегиз, гёрегиз, бусурман адамны намусуна, ягъына тийип къоймагъыз деп айта эди. Эгер де бусурман адам намусуна, ягъына тийсегиз, Аллагьу Таала къайтарышын сизге дюньяда этмей къоймай, узакъ къалмай Аллагьу Таала сизге къайтарышын этежек деп айта эди. Гьали шу намусуна, ягъына тиймек гьакъында сёйлей туруп, Айша радияллагьу ангьа булай айта: «أتدرون أربى الربا عند الله؟» Аллагьны янында оьзюн этмек булан, оьзюню гюнагьыны санаву токътамай артып турагъан гюнагь ишни сиз билемисиз деп айтды. Бу ерде гюнагь иш деген заманда, къардашлар, процент деген сёзню къоллай. Ай, шу эсгерилген гюнагь ишни, гюнагьланы гючлюгюн билдирмек учун процент деген сёзню къоллай, къардашлар. Оьзюню этмек булан гюнагьыны санаву гьар заман артып турагъан, артып турагъан шулай гюнагь ишни сиз билемисиз деп айтып, Айша радияллагьу ангьа къырыйындагъы адамлагъа сорай деп айта. Оьзю берген соравгъа узакъ къалмай жавап бере туруп, дагъы да Айша радияллагьу ангьа айта: «استحلال عرض امرئ مسلم». Ай, бусурман адамны намусуна, ягъына тиймекни гьалал гёрмек деп айта. Бусурман адамны намусуна, ягъына тиймекни гьалал гёрсе, артып турагъан гюнагьындан шулай уллу гюнагь ишдир деп айтды. Гьатта шу адамны къырыйына барып, олар, мен сени намусунга тийдим, ягъынга тийдим деп айтып, мюкюр болуп, гьёкюнюп, пашман болуп, геч деп айтып, талап этип тургъан чакъы заман, этмесе, шу адамны этген гюнагьыны санаву артып да тура, къардашлар. О саялы бусурман адамны намусуна, ягъына тиймекде бек сакъ болма герек, къардашлар. Эгер де шулай хата иш болгъан буса, олай геч деп айтып, мюкюр де болуп, гечмекни талап этсегиз, иншааллагь, дюньягъа да, ахыратгъа шондан кёп уллу пайдасы болур. Дагъы да яман хасият, гьалиги заманда кёп юрюлеген эки бетли, къардашлар. Айрокъда маишатгъа бакъгъан якъда, дюньягъа бакъгъан якъда шу эки бетли гючлю юрюле. Олар сени къырыйынга гелген заман бир къайда сёйлей, бурулуп артынгда башгъа адам къырыйына баргъан заман абсолютно башгъа кюйде сёйлей, къардашлар. Шу эки бет деп айтагъан хасиятдан Аллагь бизин тазаласын деп айтып, гьар заман дуа этмеге тийишли бола, къардашлар. Имам Табараниде гелген риваят бар, къардашлар, мунда булай айта: «ذو الوجهين في الدنيا يأتي يوم القيامة وله وجهان من نار». Эгер де инсанны дюньяда эки бети болса, Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн болгъан заманда шу адамгъа жагьаннем отундан эки бетни этип, шу эки бетни, яллайгъан жагьаннем отундан бетлерине шу адам къыямат гюн магьшарны майданына гелип токътар деп айтды. Айрокъда дагъы да бек гючлю кюйде яман яйылгъан, яман хасият адамланы къаркъарасындагъы ялгъан айтмакъ. Гьар басгъан вакътында сув йимик ялгъан айтагъанлар да табула, къардашлар. Аш ашайгъан йимик, сув ичеген йимик, пусу алагъан йимик, гёзлерин юммай басып ялгъан айтып къоягъанлар бола, къардашлар. Ялгъан айтмагъа, дагъы болмагъандан сонг сёйлемей сама къоймагъа тарыкъ бола, къардашлар, ялгъан айтмай. Къуранда Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. فنجعل لعنة الله على الكاذبين». Аллагьу Таала Къуранда айта: «فنجعل», биз этдик дей, لعنة الله, Аллагьу Тааланы налатын, оьзюню налатын мен этдим деп Аллагьу Таала айта. Кимлеге? على الكاذبين, ялгъан айтагъан адамлагъа. Дагъы да адамны къаркъарасында болмагъа ярамайгъан яман хасият, яман къылыкъ, къардашлар. Гьали бу ерде бир-бир адамлагъа тиймеге де бола, мен намусуна, ягьына тийсин учун да тюгюл айтагъан, эс тапдырмакъ учун, къардашлар. Эгер де биревлер задевать этсе, гечип де къоюгъуз, эс тапдырмакъ учун айтаман бу гьадисни, къардашлар. Кредитге акъча алмакъ. Процентге акъча алмакъ, къардашлар, шу яман хасият адам къаркъарасында бар. Айрокъда бизин заманда ойлашмай, ойлашмай банкгъа барып кредитлени чакъы боламыса да алабыз. Шу кредитни гьакъында эсгере туруп, имам Гьакимден де, Аль-Байгьакъиден гелген бир риваят, бир хабар бар. Онда кредитни гьакъында сёйлей туруп булай айта: الربا ثلاثة وسبعون بابا. Рибаны, ай, кредитни 73 къапусу бар деп айта. 73 тюрлю къайдасы бар. Адам шо ишлени этсе, кредитни, процентни гюнагьына гире. أيسرها деп айта. Адам процентге, кредитге акъчаны алгъан заманда, шо кредитге акъча алгъанда болагъан гюнагьны лап да аз оьлчевю анасына геми къыйгъанда болагъандай гюнагь болур деп айта. Адам процентге алгъан заманда процентни гюнагьы анасына геми къыйгъандай къазанмагъа болагъан йимик шулай гюнагь боламыса, процентге кредитни алмакъ булан адамны нечакъы уллу гюнагь къазанмагъа бола. О саялы дагъы да айтаман, яман гёрмегиз. Шулай къатты кюйде айтгъан гьадислер бар шу кредитни гьакъында. О саялы гьали болгъунча къалгъан кредитге гирген буса, шулай этген хата ишлер болгъан буса, къардашлар, Аллагьу Таала тилесе, тилеген дуаланы Аллагь къабул этмей къоймай. О саялы Аллагьгъа ялбарып тилейик. Я Аллагь, Аллагьым, билип де, билмей де этген гюнагь ишлерим бар эди буса, бизге гёре болма дагъы, Аллагьым. Сен бизге рагьму эт дагъы, Аллагьым, деп айтып, шулай, иншаллагь, дуалар этип турсакъ, Аллагьу Таала бизин дуаларыбызны къабул этмей къоймас. Шуну булан бугюн насигьатымны битдиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Жаназа намаз, къардашлар.